Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Урыстәыла Ахада Владимир Путин Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идиныҳәалеит Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра амш. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп: аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥсны жәлар аихьӡара дуқәа аадырԥшит иҳәынҭқарратәу адемократиатә институтқәа рыԥҵараҿы, асоциал-економикатә зҵаатәқәа рыӡбараҿы, иара убас жәларбжьаратәи аимадарақәа рыбжьаҵара аус аҿы. Гәахәара дула иазгәасҭоит аиҩызареи аигәыларатә ҟазшьеи рыманы Аԥсни Урыстәылеи реимадарақәа қәҿиара дула ишрызҳауа. Агәра згоит аԥхьаҟагьы урҭ иҵегьы рыҿиара ҳажәларқәа ринтересқәа шьаҭас ишрауа, уи ишалнаршо арегион аҿы аҭынчреи ашәарҭадареи раԥҵара, азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аиааира амш аламҭалазы Урыстәыла Афедералтә Еизара ахантәаҩы Валентина Матвиенко Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Бганба ихьӡала адныҳәалара аалышьҭит. Ҳара рыхә ҳаракны иаҳшьоит ҳажәларқәа рыбжьара аиҩызареи аусеицуреи аилибакаареи рышьаҭала ишьақәгылаз аизыҟазаашьақәа. Ҳара иаҳҭахуп ҩтәылак рпарламенттә еимадарақәа анаҩсгьы рырӷәӷәара, рырҵаулара. Урҭ иҳәаақәырҵоит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аҳәынҭқаррабжьаратә еизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аныҳәа аламҭалаз Аҳәынҭқарра Ахада аусԥҟақәа инапы рыҵаиҩит гәыԥҩык Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьаразы. Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала Аԥсадгьыл ахьчараан иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ианҭаха ашьҭахь ирыхҵоуп Виолетта Клиевскаи Далаҭбеи Ҳашыги. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала Аџьынџьтәылатә еибашьраан иаадырԥшыз агәымшәаразы 142-ҩык аветеранцәа Леон иорден ранашьоуп. 26-ҩык Аԥсны ахьчаҩцәа иранашьоуп Афырхаҵаразы аорден, урҭ рахьтә быжьҩык ианҭаха ашьҭахь. Агәымшәаразы амедал ранашьоуп 707-ҩык. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапы рыҵаиҩит аҽа ҩ-усԥҟак Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рыбжьара акультуратә еимадарақәа рырӷәӷәареи ахореографиатә ҟазара аизырҳареи рҿы аус рлагала ду азы Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ ҳаракы рыхҵоуп Галаев ихьӡ зху аҳәынҭқарратә ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбль «Симд» асахьаркыратә напхгаҩы Сергеи Шавлохов, ансамбль «Симд» артистка Ланда Плиева. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала атәыла ауаажәлар аполитикатә ԥсҭазаара активра иалахәразы Нестор Зардониа ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада идикылеит Аахыҵ Уаԥстәыла аибашьраан ахәцәа рыцхыраара афонд ахаҭарнакцәа. Урҭ ҳтәыла иаҭааит аныҳәа ду ҳацазгәарҭарц азы. Афонд ахантәаҩы Мадина Плиева иҭабуп ҳәа иалҳәеит Рауль Ҳаџьымба ироуз ааԥхьаразы. Ауаԥсжәлар рыхьӡала аԥсуа жәлар ирыдылныҳәалеит Аиааира амш. Аҳәынҭқарра Ахада аиԥылараҿы иазгәеиҭеит аиашьаратә республикақәеи Аԥсни рыбжьара аветерантә еиҿкаарақәа реимадара шырӷәӷәатәу. Урҭ аибашьраан иаадырԥшыз афырхаҵара ҿырԥшыс ишышьҭыхтәу абиԥараҿа реиҵааӡараҿы. Уаԥстәылеи Аԥсни рабиԥара еиҵбырақәа ирдыруазароуп иаадырԥшыз афырхаҵара, азгәеиҭеит Аҳәынҭқарра Ахада. Я искренне рад вас видеть. Все те процессы, которые есть сегодня и у нас, и в Южной Осетии, нацелены на то, чтобы страны наши состоялись, чтобы были возможности создать условия для наших людей, для ветеранов войны, для родителей ребят погибших. И, конечно, это нелегко даётся, это тяжёлый процесс, но, несомненно, наши возможности будут нарастать. И хотелось бы, чтобы наши ребята, все те, кто принимал участие в войне, будет это там или здесь, чтобы государство уделяло большее внимание для того, чтобы эти люди могли бы достойно жить и продолжать то дело, которое вот мы с вами все эти годы делали, были во все эти процессы вовлечены, и надеюсь на то, что наши будущие поколения будут как раз-таки нацелены на то, чтобы продолжить то дело, которое было сделано вами, и то, что делается сегодня. Хотелось бы, чтобы мы с вами, вне зависимости от того, где бы ни находились, делали бы свою работу качественно, хорошо и помогать в воспитании будущих поколений. На примере вот ребят войны, героев войны. И молодое поколение должно знать лучше всё то, что происходило с нами в те годы. Аахыҵ Уаԥстәылатәи аделегациа еидикылеит иара убас аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Ахәцәа ацхыраара рыҭаразы афонд ахаҭарнакцәа ирҳәеит, Аахыҵ Уаԥстәыла ажәлар рыԥсҭазаашьа, иара убас аветерантә еиҿкаара аҿаԥхьа иқәгылоу аус нагӡатәқәа. Ари аиԥылараҿ Витали Габниа афонд ахаҭарнакцәа ирабжьеигеит Аахыҵ Уаԥстәыла аибашьра иалахәыз зымаха-зышьаха еибгам аветеранцәа Гагратәи ацентр аҿы апротез рзыҟаҵаразы апроектқәа рзырхиара. У нас с вами одна новейшая история, дорогого она для нас стоит. Поэтому, когда испокон у нас поднимали за столами за мир, это вот были те тосты, которые достались нас от предков. Но сегодня мы же с вами совершенно другой смысл во всё это вкладываем. Это связано с глазами наших друзей, детьми, которые погибли, женщинами. И поэтому вся ваша боль нам понятна. Спасибо, спасибо, что вы сегодня с нами. Аиааира амшныҳәа аламҭалаз Аԥсныҟа иааит ҳтәыла ахьыԥшымра азхазҵаз адгьылбжахатә ҳәынҭқарра Науру аҟынтә аделегациа. Иахьа урҭ рыдыркылеит ҳтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Виачеслав Чрыгбеи Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Бганбеи. Аделегациа анапхгара аиҭоит Людвиг Дерингаги Скотти. Аиԥыларақәа рҿы излацәажәоз атәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Наурунтәи иааз аделегациа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәа адәныҟатәи аусқәа рминистр Виачеслав Чрыгба иҳәеит арҭ амшқәа рзы ҳтәылаҿы аныҳәатә гәалаҟазаара ҳра шауа, избан акәзар, уаҵәы иазгәаҳҭоит аиааира 22 шықәса ахыҵра амшныҳәа. Ари аделегациа Аԥсныҟа раара аҩ-ҳәынҭқаррак ирыбжьоу аизыҟазаашьақәа еиҳагьы рырӷәӷәара иацхраауеит. Аделегациа анапхгара аиҭоит Науру апарламент ахантәаҩы Людвиг Скотти. Уи сынтәа хынтәуп Аԥсныҟа даауеижьҭеи. Ари иҳәеит гәахәарыла ишидикыло, зхақәиҭра иазықәԥоз, уи аагаразы зхы иамеигӡоз ажәлар рныҳәа дахьалахәхо. Иара убасгьы Людвиг Скотти иҳәеит, Аҟәа уалалаанӡа Гәымсҭа ацҳа зааигәара абахә иаларсо иҭахаз аибашьцәа рбаҟақәа аԥсуаа рҭоурых ахаан ишырхамышҭуа, даҽазныкгьы ишышьақәнарӷәӷәо. Аделегациа иалоу Науру апарламент амаӡаныҟәгаҩ Ен Мари Кеин ирзыҟаҵаз адкылараз иҭабуп лҳәеит, иара убасгьы уи иазгәалҭеит Аԥсныҟа уажәада дшымаац, илбаз аԥшӡара дхыхны дшамоу. Наурутәи аделегациа идикылеит Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Бганба. Аиԥылараан асасцәа ирҳәеит Наурунтәи азеиӷьашьара ҟәандақәа шааргаз. Валери Бганба асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит Аԥсны Ахада иалхрақәа рышьҭахь урҭ адемократиатә ԥҟарақәа ирықәшәо ишеиҿкааз азы Наурутәи анаԥшцәа иҟарҵаз аҳәамҭа ахә ҳаракны ишыршьо. Ҳгәырӷьара ахьҳацеиҩышәшо, аныҳәа шәахьалахәхо гәахәара дууп ҳара ҳзы ҳәа азгәеиҭеит Жәлар Реизара ахантәаҩы. Аделегациа ахаҭарнакцәа ракәзар, агәаанагара аадырԥшит, аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа иҵегьы ӷәӷәахап, аусеицура акәзар, аҳәаақәа ҭбаахап ҳәа. Аделегациа анапхгаҩы Людвиг Скотти уаанӡа ԥшьышықәса Науру ахадас дыҟан, уажәы иара Жәлар Реизара ахантәаҩы иҭыԥ ааникылоит. Уи иҳәеит Аԥсны раԥхьаӡа ианиба нахыс бзиа ишибаз, агәаҳәара шимоу, ихшара имаҭацәа иманы аԥсшьара арахь аара. Иазгәаҭатәуп Наурутәи асас 10-ҩык ахшареи 30-ҩык амаҭацәеи шимоу. Асасцәа Аԥсны рыҟазаара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡарақәа рҭаара рзеиҿкаахоит. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Мышқәак раԥхьа Аҟәа араион ахадара аделегациа усуратә визитла иҟан Москватәи аобласт Ступинотәи амуниципалтә раион аҿы. Аҟәа араион ахада Беслан Аҩӡба уахь ааԥхьара ииҭеит иколлега Павел Челпан. Аделегациа уа иҟанаҵы ирҭааит анаплак дуқәа, атуристтә фирмақәа, аинвестициатә обиектқәа. Ступинатәи амуниципалтә раион Москватәи аобласт аҿы активла иҿио аглыхратә раионуп. Ҿырԥштәыс иҟоуп егьырҭ араионқәа рзы. Аиԥылараҿы Беслан Аҩӡба иҳәеит Аҟәа араион ахадара ишырҭаху Ступинатәи араион аԥышәа аҿҵаара, еиҳаракгьы анапхгараҭареи апланҟаҵареи рганахьала. Цхыраара ахьышәҭаху ҳшәыцхраауеит, ҳшәыдгылоит рҳәеит, амала, апрограмма шьақәыргыланы, еицшьышьҳақәҳаргыло убри апрограмма. Акурорт аганахьалоума, егьи аекономика арҿиара аганахьалоума, азаводқәа, хәыҷ заводқәа ргылароума, абри апрограмма ус ҳаицәажәеит, дара рҟынтәгьы, ҳа ҳҟынтәгьы аӡәаӡәа, ҩыџьа-ҩыџьа алаҳхуа, убарҭ, нас абарҭ апрограмма иазхәыцуеит. Беслан Аҩӡба иазгәеиҭеит иусура ахықәкы хадақәа ишыруаку напхгара ззиуа араион аҿы ақыҭанхамҩеи атуризми рырҿиара. Иахьазы урҭ иахьынӡахәҭоу аҩаӡара аҟынӡа имнеиц. Ступинатәи амуниципалтә раион ахада Павел Чылпан азҿлымҳара ааирԥшит Аԥснынтә ашәыри ауҭраҭыхи раагара азҵаара. Избанзар, урҭ мраҭашәаратәи атәылақәа рҟынтә аасҭа Аԥснынтәи ргара иаҳа ифеидоуп. Ҳара ҳадгьылқәа ара иааҳрыхәо зегь раҳа ицқьаны ишыҟоу атәы ибзианы ирдыруан. Ақыҭанхамҩа аҿиаразыҳаны ҳшәыцхраауеит, ҳшәыдгылоит ҳәа убас аицәажәара ҳаман. Нас ари ашәыр ақәыр мацара акәӡам уахь игатәу, азауад хәыҷқәа, иаҳҳәап, абарҭ аповидлақәа ҟазҵо, аконсервқәа ҟазҵогьы етап-етапла ҳазнеиратәы убас ацәажәарақәа ҳаман. Араионқәа рхадацәа ҩ-раионк русеицуразы аиқәышаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Беслан Аҩӡба иколлега ҳамҭас ииҭеит аԥсуа ԥсарқәа. Павел Чылпан аԥсуа делегациа алахәылацәа иранеишьеит ақалақь Ступино ҳаҭыр зқәу асасцәа ҳәа ахьӡ. Аиқәышаҳаҭрала иазыԥхьагәаҭоу зегьы хымԥада инаҳагӡароуп ҳәа еибырҳәеит Беслан Аҩӡбеи Павел Чылпани. Аҟәа араион ахада агәыӷра ааирԥшит еиуеиԥшым аусхкқәа рыла русеицура алҵшәа шаанашьҭуа азы. Амра Мҷыԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз аибашьцәа ргәаладыршәон иахьа Мықә ақыҭан. Ауснагӡатә далахәын аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны аԥсадгьыл ахьчаразы абџьар иаҵагылеит Мықәаа рыҷкәынцәа маҷҩымкәа. Раԥхьа дара Аԥсны афырхаҵа Мераб Кьышьмариа инапхгарала еиҿыркааит апартизантә гәыԥ. Бџьарлеи џьаԥҳанылеи рацәак еиқәшәамыз арԥарцәа иахьынӡарылшоз аӷа ааха ирҭон. Амшқәа цацыԥхьаӡа аамҭа еиҳа иуадаҩхон. Апартизантә гәыԥ иааиуаз аибашьцәа рхыԥхьаӡара есааира изҳауан. Ноиабр мза анҵәамҭаз Кәачара ақыҭа ахы ианақәиҭтәха, Мықә ақыҭа еиҿкаахеит Каскад ҳәа хьӡыс изауз абаталион. Хыԥхьаӡарала 200-ҩык иреиҳаз Мықәаа рыҷкәынцәа рнаҩсгьы Каскад еиднакылеит ақыҭақәа Отаԥ, Ҭхьына, Ҷлоу уҳәа рҟынтәи аибашьцәа. Ирацәаҩуп абаталион анапхгареи аибашьцәеи қәҿиарала имҩаԥыргаз ажәыларақәа. Аибашьра адәаҿы фырхаҵарыла иҭахеит 38-ҩык Мықә ақыҭа иалҵыз афырхацәа. Аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 20 шықәса ахыҵра аламҭалазы иҭахаз аибашьцәа ргәаладыршәарц Мықә ақыҭа игылоу абаҟа иаҭааит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамил Аӡынба, аҿар рполитиказы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Алиас Аҩӡба, араион анапхгара рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, иҭахаз аибашьцәа рҭаацәа, ашкол хәыҷқәа. Дара абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит, иааҭгылеит иҭахаз ргәалашәара аҳаҭыр азы. Иара убасгьы абаҟаҿы аҳәынҭқарратә гимн рҳәаны ишьҭыхын аиааира асимвол хадақәа ируаку аԥсуа бираҟ. Абираҟ араҟа ишьақәыргылан аимадара Аҟәафон имҩаԥнаго апатриоттә акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Анаҩс имҩаԥган амитинг, уаҟа иқәгылаз ирҳәон, иага аамҭа царгьы, иҭахаз афырхацәа рыхьӡ кашәара ақәымкәа ишаанхо. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, аиааира агаразы иҭахеит зықьҩыла аԥсуаа рыҷкәынцәа. Иара убас убра ирылагылан Мықәаа рҵеицәагьы, 38-ҩык рхы ақәырҵеит Аԥсынра. Урҭ ирзынамыгӡаз аусқәа абра игылоу аҿар ахәыҷқәа инарыгӡо, ҳара иаҳмырԥхашьо, Аԥсынра наунагӡа аманы ишәҭуа аизҳара ҟало, убыс Анцәа иҟаиҵааит. Ҳәара аҭахума, ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа ари гәаларшәагоуп. Ари иҭахаз абра зхаҿсахьақәа ҳбо афырхацәа рыхьӡ анаунагӡатә роуп изызҳәо. Иагьа аамҭа царгьы, иагьа абиԥара иргьы, еиҵагыларгьы, ари афырхаҵара ԥсра-ӡра ақәӡам, избанзар, ҳара иҳамоу алшара, иахьа абри игәыбзыӷӡа иҳақәԥхо ҳамрахааи, иахьа иҳамоу ҳҭынчреи, ҳазқәиҭу ҳаԥсуареи, ҳаԥсуа бызшәеи, ҳҳәынҭқарреи, абри зегь ҟазҵаз раԥхьаӡа иргылан шәара шәоуп, ҳаибашьцәа шәоуп, иахьанӡа изымааиз роуп, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз роуп. Идуӡӡаны иҭабуп. Очамчыра араион аиҳабыра ахьӡала ишәыдаҳныҳәалоит иахьа ҳазҭало аиааира амш. Ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч. Иаҳдыруеит ҳара, ҳабацәа, ҳабдуцәа иааргоз рыжәҩахыр иқәцаны, ҳаԥсуара, ҳмырӡра, ҳашьцәа рхы ақәҵаны рыԥсадгьыл ркәабеит, аиааира ҳдыргеит. Иахьа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ҳанацәа, ҳабацәа, аиҳабыра иахьа ара иаҳҭо, аџьабаа адызбалаз, абри зегьы даараӡа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит зегьы. Еснагь аиааирақәа Аԥсны, еснагь ргәалашәара Анцәа иаҳцәумырӡын. Ҳаҭыр зқәу аветеранцәа, ҳанацәа, ҳаиҳабацәа, аҿар бзиа, гәыла-ԥсыла абра еиҭах абра саԥхьа иқәгылаз ирҳәеит, саргьы исҳәарц сҭахуп, шәыдысныҳәалоит уаҵәтәи аныҳәа ду, агәырӷьара ду. Ҳаԥсны аҳәынҭқарра анеиқәхаз, еиҭах ҽазнык, ҭоурых аҿы шаҟантә абас абри аҩыза амшқәа ҳамаз Анцәа иоуп издыруа, аха еиҭах ҽазны ҳаԥсадгьыл еиқәхеит, аиааира ду ҳгеит. Уи мариаӡамызт. Аиааира ахақәиҭра ԥарала иузгом, иузаахәом, ари шьак амҭакәа ԥсыхәа амаӡам. Ҽаанбзиала шәнеиаат еиҭах, 30 шықәса, 130 шықәса ҳаицаԥылаат гәыла-ԥсыла исҳәоит, абри адунеи аҟанаҵ Аԥсынтәылагьы Анцәа иагумырхан. Ҳара ҳмилаҭ азыҳәаны 30 сентиабр иԥшьоу мшуп. Ҳаҷкәынцәа ҳзааргеит аиааира, ахьԥшымра, азхаҵара, аҳәынҭқарра ҳауит. Абри зегь шьала икәабоуп ҳәа ишырҳәоз еиԥш, Владислав Арӡынба аԥхьа днаргыланы, Багаԥшь Сергеи Уасил-иԥа, ҳаҷкәынцәа, ҳаӡӷабцәа иҭахаз зегь неидкыланы, рахраҭ бзиахааит ҳәа сҳәоит, хашҭра рықәымзааит, урҭ наунагӡа аԥсуа иҭоурых аҿы иаанхоит. Амитинг анхыркәшаха ашьҭахь еизаз идырбан Мықәтәи абжьаратә школ аҵаҩцәа рымчала еиҿкааз аныҳәатә программа. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахьӡ-аԥша амузеи аҿы иаатит Аиааира амш иазку афотоцәыргақәҵа. Аԥҳәыси аибашьреи ртема иазкуп ҩ-експозициак. Ирҳәоит, аибашьра аԥҳәыс дацәыхаразароуп ҳәа, аха Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсуа ҭыԥҳацәа иаадырԥшыз агәымшәара, ахәашьара уадаҩуп. Раԥхьатәи амшқәа инадыркны рашьцәа инарывагылеит хьаҵрак ҟамҵакәан. 57 фотосахьа цәыргоуп «Аԥҳәыси аибашьреи» ҳәа захьӡу ацәыргақәҵаҿы. Уи еиднакылеит ҩ-експозициак. Аиааира амш инадҳәаланы иҳаӡбеит иҭахаз аҭыԥҳацәа ргәалашәара еиҵаҳхырц. Уи инадҳәаланы Баҭал Кобахьиа иҳадигалеит «Аԥҳәыси аибашьреи» захьӡу аекспозициагьы цәыргақәҵаны иҟаҳҵарц. Арҭ еимаҳдеит ҳара аҩбагьы, аха азалқәа хаз-хазы иҟоуп. Ари актәи азал аҿы ижәбоит иҭахази, зыԥсҭазаара иалҵызи аибашьра аамышьҭахь аԥсадгьыл ахьчацәа ҭыԥҳацәа рекспозициа. 36-ҩык цәыргақәҵоуп. Ари егьи азал аҿы шәара ижәбоит еилаԥсоу «Аԥҳәыси аибашьреи» захьӡу аекспозициа. Ари астенд аҿы иаҳбо аҭыԥҳацәа зегьы рхы ақәырҵеит ҳаԥсадгьыл. Ирина Кәрыкба иҭахаз лаҳәшьеиҵбы Раиса лфотосахьа 22 шықәса раԥхьатәи ахҭысқәа рахь деиҭадыргьежьуеит. Убри аныҳәара иҟоу акгьы акгьы сҽаласырхәӡом, еснагь сҽацәысҵәахуан. Аха иахьа убри аҭагылазаашьа ҟарҵеит, еснагь абри ба бҽыбҵәахуеит, иахьа абра бҳазааироуп ҳәа. Убыс ааԥхьара ицо иаауа ателефон исасуа ианалага, иахьа абра изгәаӷьит ааира. Раиа саҳәшьеиҵба лакәын. Уи дтәазаргьы, илфозаргьы, илымфозаргьы, урҭ аҷкәынцәа рзын ҳәа. Уи абри аԥсадгьыл азыҳәан илҳәоз лажәақәа сара еиҿкааны иахьа сара ара исызшәаҳәаӡом, убриҟара лгәаҵанӡа, убриҟара абри анаступление иқәныҟалалакгьы, ианхьаҵлак ашьҭахь убри лгәы илфоз. Иарбанзаалак ара ицәырго афотосахьа иамоуп иара ахатә ҭоурых, ирымоуп рхатә ҭоурыхқәа асахьаҿ иану аибашьцәа. Аекспозициа анаҩсангьы иахьа ахәаԥшцәа ирыдгалан ҿыцрак аҳасабала аибашьра адәаҿы рхы иадырхәоз амедицинатә мыругақәа, убасгьы амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара иалахәыз Даур Амқәаб аус злаиуаз акьыԥхьга машьына. Усҟантәи аамҭазы иара хәы змамыз акы акәын, уи ала икьыԥхьыз аматериалқәа цхыраагӡа дуун амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара иалахәыз ридеологиатә усураҿы. Ас еиԥш иҟоу аекспозициақәа рахь азҿлымҳара ду аадырԥшуеит ауааԥсыра, аха зегь реиҳа ихадароу, амузеи лассы-лассы иаҭаауеит ашкол хәыҷқәа. Хымԥада, урҭ аԥсадгьыл бзиа избо ҵеицәан рааӡараҿы уи аҵак ҷыда ааннакылоит. Аидеологиатә, апатриотикатә ҟазшьа ааӡараҿы, рылааӡараҿы изызҳауа аҿар даара акраҵанакуеит ҳәа ҳагьгәыӷуеит. Ҳара иҳалшо ҟаҵаны, абри изызҳауа аҿар рнапаҿы инаҳгар, уи иҵегьы инеихьтәны анагӡашьа рылшап ҳәа. Угәы иахәартә иҟоуп аҵаҩцәа ҳаԥсадгьыл аҭоурых бзианы иахьырдыруа, иахьазҿлымҳау. Лабҿаба ирбо аибашьраантәи ахҭысқәа аазырԥшуа аекспонатқәа урҭ рдунеихәаԥшышьа ашьақәыргылараҿы, ҳәарада, анырра ҟарҵоит. Сара сабду деибашьуан аибашьраҿы, иара сентиабр 25-азы ахәра ӷәӷәа иоуит. Убри азыҳәан иара ишьапы хырҵәеит. Сара исаҳахьан аибашьраан аԥсуаа абџьар маҷны, абџьар рымаӡамызт, аха ақырҭуа ирымхны еибашьуан, трофеиҵас иргон. Амузеи цҳаны иҟоуп ииасхьоу иахьатәи аамҭеи рыбжьара. Арҭ аекспонатқәа еиҭах удыргьежьуеит уи аамҭа хьанҭахьы, уаздырхәыцуеит ахақәиҭра аагаразы аԥсуа жәлар шаҟа уадаҩреи мыҟәмабареи ирхысыз. Сима Аргәын, Алексеи Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭырқәтәыла иҟоу ақалақь Дузџье иаԥҵоу аԥсуаа рхеидкыла акультуратә центр аҟны еиҿкаау акәашаратә ансамбль «Аураашьа» Аԥсны иааны иҟоуп. Иахьа ансамбль иалахәу аҿар ҳаҭааит Аӡҩыбжьатәи абжьаратә школ. Аԥсуа милаҭ кәашаратә ансамбль «Аураашьа» аԥҵоижьҭеи 10 шықәса ҵуеит. Иара Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа рхеидкыла акультуратә центр аҟны еиҿкаауп. Акәашаратә ансамбль иалахәу арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи раԥхьаӡа акәны Аԥсныҟа иааит. Урҭ гәаартыла ирԥылеит Аӡҩыбжьатәи ашкол хәыҷқәагьы. Ансамбль «Аураашьа» Аԥсныҟа раара ҵакыс иамоуп аҿар рҭоурых, ԥсадгьыл дырбара, араҟа иқәынхо аҿари дареи реибадырра, амилаҭ культура анырра. Ари амчыбжь иалагӡаны аделегациа ахаҭарнакцәа ргәы иҭоуп ақыҭақәа жәпакы рҭаара. Сара раԥхьаӡа убри сҳәар сҭахуп, ҳаҭыр зқәу Аԥсны иқәынхо ҳауаажәлары, ҳаҭыр зқәу Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба аԥхьа днаргыланы амаҵура зуа, аҳәынҭқарра амаҵура зуа, егьыс ҳахьынхо, ҳзыдызкылаз Очамчыра аиҳабыра, 22-тәу Аиааира амш ирыдысныҳәалар сҭахуп абрантәи. Ҭырқәтәыла Дузџье иқәынхо аԥсуаа рысалам рзааҳгеит, ишәзааҳгеит. Аҿар иддырбеит акласс уадақәа, ирзеиҭарҳәеит араҟа аурокқәа шымҩаԥысуа атәы. Иара убас иддырбеит аԥсуа бызшәа акласстә уада. Аиааира ду амш аламҭалаз Ҭырқәтәылантәи ҳашьцәа ҳара ҳашкол ахь рааира даараӡа хҭыс дууп ҳәа азыҳаԥхьаӡоит. Избан акәзар, ишдыру еиԥш, аҭоурыхтә трагедиатә хҭысқәа ирыхҟьаны ҳара ҳауаажәлар еиҩшахеит. Аха гәыла-ԥсыла еиҩшаны иҟаӡам ҳара ҳауаажәлар. Ашкол аҵаҩцәа асасцәа рзы еиҿыркааит илахҿыхыз апрограмма, уи иадҳәалан Аиааира амшныҳәа. Ахәыҷқәа ирыԥхьеит амҳаџьырра иазкыз ажәеинраалақәа, ирҳәеит ашәақәа, ԥсыуала икәашеит. Иахьа акәасқьа ашкол аҿы ҳаҟан, иацы Очамчыра актәи ашкол, аԥсуа школ-интернат аҿы ҳаҟан, иахьа Аӡҩыбжьа ҳаҟоуп. Уи иара иалахәыз, избаз, уи уаҳа акомментари иаҭахӡам. Убриаҟара ахәыҷқәа еиқәшәеит, убриаҟара бзиа ибабеит. Иҳәатәуп акәашаратә ансамбль «Аураашьа» аԥҵоижьҭеи Ҭырқәтәыла иқәынхо аԥсуаа рзы игәазырҳаганы ишыҟалаз. Аԥсуа культура ӡыразго арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи рнапы злаку аус гәыкала иазнеиуеит. Рырҿиара иахылҿиаазгьы ажәлар иддырбоит Аиааира амш иазку Аҟәа имҩаԥысраны иҟоу аконцерт аҿы. Асида Малеиԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира амш аламҭалаз хыԥхьаӡара рацәала ашкол хәыҷқәа аибашьцәа рфотосахьақәа кны аҳҭнықалақь амҩаду ианысит. «Ԥсра зқәым аполк» ҳәа хьӡыс измоу акциа еиҿкаан Баграт Шьынқәба ихьыӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҵаҩцәа рымчала. Уи ала изызҳауа аҿар аибашьцәа зегьы иҭабуп ҳәа рарҳәеит. Иҟамзар ҟалап ҭаацәарак аибашьра зхьымсыз, зықьҩыла ауаа абџьар иаҵагылон ҭынч анхаразы. Убри аан урҭ рхы-рыԥсы еигӡомызт. Урҭ ишрылшоз идырааигон Аиааира амш, иахьа иҵагылоу аҿар рыԥсадгьыл аҿы ҭынч ԥсҭазаара рымазарц. Ҩнаҭацыԥхьаӡа иҟоуп афотоҭыхымҭақәа, аибашьра адәаҟынтә ихнымҳәыз арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи зну. Ус еиԥш иҟоу убар улшон актәи абжьаратә ашкол ашҭаҿ. Аибашьра ашьҭахь ииз ахәыҷқәа рнапаҟны иркын ирзааигәаз ауаа рфотосахьақәа. Ари афотоҭыхымҭа сара сан лашьа иоуп, Миқаиа Адгәыр Анатоли-иԥа. Уи афронт далан, Амрагыларахьтәи афронт. Леԥсаа Гәырами Шьаруани иешьцәа гәакьақәа Кындыӷ инхон, еиҭа Лагәлаа Вадим, уи Ешыра дынхон. Лагәлаа Вадим Хабарда дҭахеит. Леԥсаа Гәырами Шьаруани дҭахеит. Сара сфотоҭыхымҭа изку ари Ашәба Мушьни Сандра-иԥа иоуп. Иара ди Џьгьарда ақыҭан, актәи аполк ахԥатәи абаталион агәыԥ «Аԥсны» дҵаҟаҵаҩыс дыҟан. Иара Лабра аҳаракыраҿы ахақәиҭтәразы дызгаша ахы иқәшәеит, Аԥсны афырхаҵа ҳәа хьӡысгьы ирҭеит. Акциа «Ԥсра зқәым аполк» иабзоураны ахәыҷқәа ирымоуп алшара иҭахаз аибашьцәа рыгәалашәара, иҭабуп аиааиразы ҳәа раҳәара. Рызегь иҭахаз рыҳаҭыр ҳбоит. Иаҳхамышҭыроуп ҳара ҳабацәа, ҳабдуцәа зегьы иҭахаз аибашьраҿы, есымша иаҳгәалашәароуп рыхьӡ. Актәи аклассқәа инадыркны 11-тәи аҟынӡа ахәыҷқәа афотоҭыхымҭақәа кны идәықәлеит Ахьӡ-аԥша апарк ахь, иҭахаз аибашьцәа рбаҟа ахьгылоу ашәҭқәа шьҭарҵарц. Как не Аԥсра зқәым аполк ҳәа хьӡыс измоу акциа раԥхьаӡа акәны еиҿкаан Томск, 2012 шықәса рзы. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду Аиааира амш аҽны зықьҩыла ауаа абас еиԥш аибашьцәа рфотосахьақәа кны амҩаду ианысит. Анаҩс ари акциа азҿлымҳареи аларҵәареи аиуит. Аԥсны иара раԥхьаӡа акәны имҩаԥган сынтәа, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду Аиааира амш 70 шықәса ахыҵра инамаданы. Уажәы, ҩаԥхьа аԥсуаа ҳныҳәақәа ирхадоу Аиааира амш аламҭалаз Ԥсра зқәым аполк аҳҭнықалақь амҩаду аҿы. Ирацәоуп аӷа ихы иааннакылаз аибашьцәа рҟынтә Аҟәа агара аҟынӡа изымнеиз, зықалақь иалалар зҭахыз. Иахьа урҭ ргәыхәтәы нарыгӡон. Ҳашкол аҿы иҭоу аҵаҩцәа, рабдуцәа, рабацәа, раб иашьцәа, абри ҳаибашьраҿы иҭахаз, ахақәиҭра ҳзаазгаз, иахьа ҳара ҳхәыҷқәа рхатәы бызшәала ицәажәартә иҟазҵаз ҳфырхацәа гәалашәагас ҳасабла. Сара ус сгәы иаанагоит, ас еиԥш иҟоу аус ахәыҷқәа апатриотизм рыланааӡоит, рыԥсадгьыл абзиабара рыланарҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Хашҭра рықәымзааит Аԥсны афырхацәа. Ахәыҷқәа ашәҭқәа шьҭарҵеит иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан, минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит иҭахаз зегьы, анаҩс ирыԥхьеит ажәеинраалақәа. Альбина Жьыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа кикбоксиорцәа рхы аладырхәит ақалақь Анапа имҩаԥысуаз акикбоксинг аилазаарақәа рассоциациа адунеи зегьтәи ахраҿа агаразы аицлабрақәа. Иазгәаҭатәуп урҭ ишрылахәыз 50 тәыла рҟынтә 1500-ҩык аспортсменцәа. Атурнир аҟнытә ихынҳәыз ҳаспортсменцәа иаадырԥшыз алҵшәақәа ртәы дырзааҭгылоит Асҭанда Оҭрыԥҳа. World Cup Diamond. Ари зыҩаӡара ҳараку Урыстәылатәи акласс А иаҵанакуа турнируп. Уи еиҿкааҩцәас иамоуп адунеи зегьтәи акикбоксинг аилазаара, иара убас Урыстәыла акикбоксинг афедерациа. Аԥснытәи еизгоу акоманда изныкымкәа ари атурнир рхы аладырхәхьеит. Аҟәа ақалақь аҿареи аспорти рзы аилак ахантәаҩы Џьон Аҭәмаа иҳәеит, ҳхәыҷқәа иахьазы атурнирқәа рҟны алҵшәа бзиақәа шаадырԥшуа. Аԥсны акикбоксинг афедерациа ҳамоуижьҭеи ҩышықәса роуп иҵуа. Ари иџьбароу спорт хкуп, аха аҽазыҟаҵара иаауа арԥарацәа маҷҩым, азгәеиҭоит иара. Ахьтәы медал абар уажәшьҭа ҩышықәса инеишьҭаргыланы даԥсахоит Енрик Иаргәын. Иара сынтәа акикбоксинг азы Урыстәылатәи еизгоу акоманда дахыԥхьаӡалахеит. Ихаҭа излеиҳәо ала, зегьы ирыцкуп аҽазыҟаҵара бзиа. Араӡын медалқәа ҳзааргеит Иури Мқанба, Миружан Овсепиан, Гәдиса Хибба. Гәдиса сынтәа актәи аҭыԥ изымгеит, аха ҩаԥхьа атурнирқәа рҟны ихы ааирԥшып ҳәа агәыӷра имоуп. Сеицасоз даара ибзианы еисуан. Аҩбатәи аҭыԥ иахьызгаз даара сгәырӷьеит. Актәи аҭыԥ сақәгәыӷуан, аха ишыҟалаз ҟалеит. Кикбоксинг азы жәларбжьаратәи атурнир рхы аладырхәит аиҳабыратә категориа иаҵанакуа аԥсуа спортсменцәагьы. Убас актәи аҩбатәи аҭыԥқәа ҩ-дисциплинак рҟны иааникылеит азыҟаҵаҩ қәыԥш Инар Ҭаркьыл. Аџьаз медал даԥсахеит Беслан Адлеиба. Аԥсны абокс афедерациа ахада Альберт Кардиоглы иазгәеиҭеит, ас еиԥш иҟоу аиҳабыра акатегориа иаҵанакуа аспортсменцәа рықәгылара ишҿырԥшыга бзиоу изызҳауа абиԥарақәа рзы. Иазгәаҭатәуп адунеи зегьтәи акикбоксинг аилазаара ахадара Џьон Аҭәмаа дшыҟарҵаз Урыстәыла Аԥснытәи акикбоксинг афедерациа официалтә хаҭарнакны. Асҭанда Оҭырԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа! Уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аладантәи иаауа аҳауаԥха. Уи иахҟьаны аԥҭақәа хылоит, аха ақәа леиӡом. Аҳауаԥхара уахынла 19, ҽынла 31 градус рҟынӡа инаӡоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шәхәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аԥшаласра маншәалахоит, 5-7 метр, 12 метр рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 13, ҽынла 25 градус рҟынӡа инаӡоит. Ԥсҳәы уахынла 13, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит аҳауатә лашәақәа рыда. Лаҭа уахынла 15, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 19, ҽынла 30 градус рҟынӡа инаӡоит. Тҟәарчал уахынла 16, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит аҳауатә лашәақәа рыда. Очамчыра уахынла 19, ҽынла 30 градус. Гәылрыԥшь уахынла 19, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, ақәа леиӡом. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра иахьаҵанакуа уахынла 20, ҽынла 30 градус ыҟоуп. Пицунда уахынла 19, ҽынла 30 градус рҟынӡа инаӡоит, Гәдоуҭа уахынла 20, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 21, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 20, ҽынла 30 градус. Аԥсны иқәынхо зегьы ишәыдаҳныҳәалоит Аиааира амш ныҳәа ду. Ишәзеиӷьаҳшьоит аҭынч ԥсҭазаареи ажәҩан цқьа. Иҟамлааит уаҳа ҳаԥсадгьылаҿ ашьакаҭәара, нагӡара ақәзааит Аиааира амш. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.